mangc gaax maaih ziex dauh. Camv nyei oc. Hnangv naaic, hnangv nor longc jienv jiex ih hnoi wuov ndau wuov qiemx oc, mbuo korv camv jiex yiem zuqc wuov mbuo mienh kuinx mienh orn, qiemx zuqc mienh daaih caux mbuo zoux doic. Yie ganh yie oix hnangv naaic. Yie ganh yie oix, yie nzauh ziex hnyangx yie duqv mbuo jiu-baang ginv yie zoux binv, yie nzauh ziex hnyangx maiv dauh caux yie zoux doic, kungx ndau wuov fu-sou caux yie zoux doic hnangv. Camv jiex. Mangc maiv qaqv ninh daaih gorngv mbuo maiv zuqc qaqv. Ninh nyei qaqv mv zeiz haaix nyungc, ninh maaih nyungc nyei qaqv. Ninh nyei qaqv, ninh nyei hnyouv qaqv nyungc. Mbuo yiem naaiv buatc, mbuo cai mbuo buatc, fu-sou naaic ninh maaih nyungc hnyouv qaqv. Se haaix nyungc mbuo gorngv cuotv yie mangc gaax mbuo jiu-baang, mbuo camv gorngv, mbuo buatc fu-sou ninh hnyouv qaqv haaix nyungc. Ninh maaih sienx fim yietc dauh, aengx maaih haaix dauh ganh gorngv ninh mangc gaax. Buatc fu-sou ninh maaih haaix nyungc, haaix nyungc maaih longc taux mbuo. Maaih dauh gorngv maaih noic, maaih dauh gorngv maaih sienx fim, aengx maaih haaix dauh maaih noic. Maaih wuonv ninh hnyouv, maaih dauh gorngv maaih wuonv ninh hnyouv. Buo dauh. Hnangv naaic, hitv baav ninh maaih zoux dorngc bun mbuo jiu-baang lorqc, mv zeiz, mv zeiz, zeiz nyei. Hitv baav ninh haih gorngv dorngc, hitv baav ninh zoux dorngc, hitv baav ninh hnamv dorngc, maaih nyei, mv zeiz. Hnangv naaic, mv baac maaih nyungc-nyungc yiem ninh hnyouv naaic mbuo buatc longc wuonv nyei aqv. Ninh maaih haaix nyungc tengx mbuo aqv, lamh longc nyei aqv. Mbuo hiuv oc, hiuv duqv mbuo naaic mbuo buatc ziex dauh naaic ninh gorngv jauv hnangv naaic. Zeiz nyei, mbuo buatc naaic ninh hnyouv naaic dingc gorngv maaih Tin-Hungh oc. Liuz aeqv, ninh nyei maengc ninh zanc-zanc naaic siepv jiex ninh gorngv taux naaic, hiuv duqv mbuo dauh hnangv, mv baac ninh caux yie jiu tong nyei jauv, haaix zanc siepv jiex yie gorngv setv fai yie oix gorngv haaix nyungc, zoux haaix nyungc naaic, ninh heuc mbuo jiez sin fai zoux haaix nyungc naaic, haaix zanc ninh heuc mbuo daux kaux. Tengx mbuo daux kaux, dorh mbuo daux kaux, mv gunv meih oix fai mv oix daux kaux aqv. Taux ziangh hoc ninh heuc daux kaux, meih daaih gitv m'zing gitv, meih muangx mv muangx se binc naaiv, ninh daaih yiem jienv ndau hlen daux kaux, meih mv kaux, meih mv ganh jienv ninh gitv m'zing daaih mv zeiz. Nyungc haaix nyungc maaih, haaix nyungc maaih jaax-zinh bun taux mbuo. Mv baac yie ganh yie buatc hnangv naaic. Mv hiuv duqv mbuo jiu-baang mbuo buatc hnangv naaic, haaix jangx mbuo gorngv taux sung buoz daaih naaic, mbuo buatc taux wuov zanc-zanc mbuo hnyouv mbuo zanc haaix nyungc mbuo zoux cuotv haaix nyungc. Mv baac buatc longx nyei jauv naaic gengh zorqv daaih tengx mienh, orn mienh hnyouv. Hnangv maaih lamh longc yiem hnyouv, maaih lamh longc. Gorngv taux jangx mbuo saauv taux buo nyungc mv baac gorngv taux orn caux kuinx mienh hnyouv, mbuo sung buoz njapc dangh za'haav mbuo camv jiex. Naaiv weic haaix nyungc mbuo hitv hnoi mbuo, ih hnoi yie zorqv duqv cuotv taux mbuo nyei hnyouv, mbuo jiu-baang. Mv baac ei ganh qiemx zuqc mienh orn hnyouv, qiemx zuqc maaih doic, qiemx zuqc kuinx nyei jauv, qiemx zuqc jiu tong nyei jauv. Hnangv naaic mbuo zanc-zanc mbuo zuqc maaih zanc jienv Ziouv Yesu nyei leiz, zanc jienv Ging-Sou leiz, Ging-Sou waac yiem mbuo hnyouv, tengx doic oc. Yiem naaiv mingh mbuo mv dungx muoz-ndorn. Maaih deix baav naaic mbuo mau hingv haiz gorngv mv cuotv aqv, qiemx wuov dauh taux ga'hlen mbuo gorngv joux. Maiv fai mbuo nanv jienv buoz mbuo daux kaux, maiv fai mbuo juangc jienv yiem wuov ndau wuov gorngv deix sienx Ziouv nyei leiz, fai juangc jienv wuov ndau wuov doqc Ging-Sou fai taan Ging-Sou, fai juangc jienv hoqc Ging-Sou. Duqv dauh mienh taux ndau daaih mbuo haiz maaih qaqv nzengc. Mbuo lomh nzoih sienx Yesu mienh maaih dengv joux, yie dengv joux meih haiz hungh hec. Se gorngv mv maaih nzauh, yie ganh nyei nzauh nyei. Mv baac yie taux ih zanc yie daaih nzauh nyei. Maaih doic mienh doqc Ging-Sou, yie diev yie oix hnangv naaic. Da'nyeic daaih wuov ndau wuov, yaac maaih juangc jienv wuov ndau wuov weic ceix Ziouv nyei jiu-baang. Nyei maengc i nyungc dongh naaiv longc jienv jiex. Da'faam nyungc, wuov ndau wuov yie oix nyei dauh dauh qiemx zuqc hoqc hiuv, jiu-baang dorh mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv. Se gorngv mbuo mv hoqc hiuv naaic mbuo ndortv jienv njiec. Mbuo mv haih faaux mbuo ndortv jienv njiec hnangv. Se gorngv mbuo hoqc duqv yietc hei Ging-Sou mingh, yie sienx gorngv meih mbuo maaih ziex dauh gorngv cuotv, ih hnoi yie haiz Ging-Sou njaaux yie hnangv naaiv, ih hnoi haiz Ging-Sou mbuox yie hnangv naaiv. Hnangv naaic nor mbuo gorngv maaih ziex nyungc yie haiz siang haaix nyungc loz nyei jauv mv gunv baac haiz ih hnoi haiz gauh mengh jiex. Se gorngv mbuo mv hoqc, 10 hnyangx daaih hnangv naaic daaih hangh hnangv mv haiz. Mv baac mbuo loc duqv hoqc nyei, loc hiuv nyei, zoux doqc Ging-Sou zanc-zanc buatc Ging-Sou naaic benx siang jienv faaux, cuotv jienv cunx mingh, nqoi jienv waac mingh yiem mbuo nyei maengc. Ganh dauh haiz mbuo gorngv, O, yie haiz Ging-Sou naaiv njaaux yie hnangv naaiv. Liuz dangh mbuo yie maaih caangh jauv nor, mv dauh yaac gorngv, O, mv kang sic naaiv zuqc ei yiemc Ging-Sou. Mv dauh yaac gorngv, O, ei dongh mv diuh nzung ninh hnangv nor mbuox mbuo, fai yie ei yietc dauh sai-gorx Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo. Hnangv mbuo mv hoqc daaih mbuo caangh laangh mbuo haih maaih haaix nyungc za'eix daaih mingh tengx mbuo doic, kuinx mbuo doic. Hnangv mbuo sung buoz, mbuo buatc sung buoz kuinx mienh kuinx jauv gauh camv. Hnangv naaic mbuo qiemx zuqc zanc taux Ziouv Yesu, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaic, naaiv deix siec nyungc yie bun mbuo gorngv haaix nyungc naaic benx zien nyei nyungc, haaix nyungc zien. Maiv zien nyei wuov deix mbuo mv zuqc hnamv. Haaix nyungc zien mbuo daaih hnamv, haaix nyungc horpc zuqc taaih nyei wuov deix mbuo daaih, mbuo zorqv daaih taaih, daaih gorngv, daaih buih. Haaix nyungc horpc zuqc hnamv nyei fai baengh fim nyei, mbuo zoux dongh baengh fim daaih yiem jienv meih mbuo hnyouv, zorqv baengh fim nyei jauv daaih yiem jienv mbuo hnyouv. Liuz haaix nyungc naaic benx wuov ndau wuov cing-nzengc nyei, mbuo zuqc longc dongh wuov nyungc cing-nzengc nyei daaih daux jienv mbuo hnyouv, daaih zanc jienv mbuo hnyouv. Haaix nyungc naaic horpc zuqc hnamv nyei naaic wuov deix naaic mbuo daaih an jienv mbuo hnyouv, mbuo zanc jienv. Meih buih gorngv taux horpc zuqc hnamv nyei jauv. Haaix dauh naaic horpc zuqc korv-lienh, wuov dauh yie korv-lienh hnamv. Haaix nyungc naaic benx wuov mengh dauh longx nyei wuov nyungc mbuo zorqv daaih. Haaix nyungc mengh dauh longx mbuo zorqv daaih zoux, zorqv daaih longc, zorqv daaih buih yiem mbuo hnyouv. Hnangv naaic, mv deix siec nyungc naaiv horpc zuqc ceng nyei jauv naaiv, benx haaix nyungc benx longx haic nyei jauv naaiv, wuov ndau wuov mbuo zuqc dorh daaih longc yiem mbuo maengc. Mbuo mv haih jangx jienv oc, mbuo nzuonx mingh jangx hnoi-hnoi mbuo mv dungx. Maaih benx longx nyei mv deix siec nyungc yiem mbuo hnyouv, mv baac mbuo mv dungx dorh mingh ganh nyungc daaih nzamc yiem mbuo hnyouv oc, duqv daaih buih, duqv daaih zanc mbuo hnyouv. Yie gorngv liuz mbuox mbuo, ih hnoi yie haiz haaix dauh gorngv naaiv, yie gorngv zanc mbuo, mbuo dungx qiex yaac. Weic jangx yie saauv cuotv daaih, yie duqv mbenc ziangx saauv cuotv daaih liuz, dongh wuov mbuo kuinx nyei jauv caux orn hnyouv mbuox doic nyei jauv naaic, maaih deix horpc zuqc i buo dauh mbuox duqv nyei, maaih deix baav nzengc dauh i dauh ganh mbuo, mbuo jiu tong doic mbuox duqv nyei. Liuz hnangv naaiv dongh naaiv kuinx nyei jauv, maaih deix baav maaih Ging-Sou gorngv mbuo duqv butv qiex. Hnangv naaic horpc duqv oc. Hnangv naaic nor mbuo qiemx zuqc hiuv taux Ziouv nyei leiz yiem ih hnoi, mbuo zuqc juangc jienv hoqc dongh deix siec nyungc zanc mbuo hnyouv aqv. Gorngv cuotv liuz mbuo mv dungx dorh haaix nyungc daaih zanc mbuo hnyouv. Nzauh nyei jauv naaic mbuo gaux aqv, ih hnoi liuz aqv. Hnangv naaic cingx daaih maaih longx Ziouv Yesu nyei longx nyei zien nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv ziouc tiuv duqv dongh waaic cuotv. Se gorngv mbuo mv maaih longx nyei jauv naaic, mbuo mv haih duqv mingh tiuv waaic cuotv. Se gorngv meih mbuo doqc laengz, mbuo maaih oc, yie maaih. Mbuo nyei doqc zaangh lui-houx fih hnangv nyei. Mbuo nyei faang dapv lui-houx fih hnangv nyei. Se gorngv meih mbuo maaih siang ga'naaiv oix dapv bieqc nor, ndongc haaix nor mbuo nyei wuov ndau wuov gu'nyuoz maaih faang fai maaih haaix nyungc nyei la'hopv naaic, mbuo zuqc sortv, zuqc nzaaux nzengc oc. Liuz mbuo cingx daaih benx siang nyei ga'naaiv nzengc ga'naaiv. Mbuo zeiz hnangv naaic, mv zeiz mbuo jienv hnangv nor zeiz fai? Zouv hnaangx zouv lai caeng haaix nyungc nyei jauv, mbuo mingh zuqv nyei lui-houx naaiv wuov ndau wuov, mbuo buatc zeiz hnangv nor nyei fai? Longx nyei jauv naaic oix zuqc maaih zien nyei, horpc nyei, naaiv waaic nyei, maiv horpc nyei, ninh ziouc yiem zeiv biaux cuotv, oix zuqc zorqv cuotv cingx daaih haih an benx longx nyei jauv bieqc. Tov Tin-Hungh ziouc bun mbuo jiu-baang doic ih hnoi, bun mbuo juangc, mv haih porv duqv mengh nzang haic bun mbuo. Mv baac nzuonx mingh yie sienx gorngv bun mbuo wuov ndau wuov maaih camv nyei, mbuo gauh haih bieqc hnyouv, wuov ndau yaac duqv ei jienv Ziouv nyei waac zoux duqv wuov Ziouv nyei leiz yiem mbuo maengc, duqv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo jaa camv jienv mingh, liuz bun mbuo haih tiuv yietc longc Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, zanc jienv zanc-zanc benx longx nyei jauv, tiuv benx waaic nyei jauv cuotv mingh. Ih hnoi wuov ndau wuov duqv wuov horpc nyei Tin-Hungh hnyouv wuov deix jaa hnyangx jienv mingh yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo jiu-baang doic yietc zungv aac, ba'liev yaac duqv muangx liuz Ging-Sou oc, njaaux mbuo, zorc mbuo, orn mbuo nyei hnyouv oc. Ih norm qangx mbuo borqv jienv mbuo nyei nzung oc. Mbuo baac mbuo nyei nzung oc, yiem Nyaah Sing Ciou daaih nyei nzung oc, 2017 oc, maaih moc oc. Naaiv diuh nzung ninh gorngv oc, yangh gan ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv oc, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yangh wuov diuh oc, mbuo oix zuqc horpc zuqc yangh oc. Hnangv Ging-Sou yaac yangh taux mbuo oc. Tov jiu-baang doic mbuo souv jiez sin oc. Mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo yangh gan ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv oc. oc, hnangv naaiv diuh sou oc, mbuo zuqc yangh gan ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, dongh Ziouv Yesu oc. Tov jiu-baang doic mbuo zuqc njiec oc. Gong oc, daux gaux weic jiu-baang souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh nyei en oc. Tov fu-sou daux gaux yiem naaiv oc. Za'gengh mbuo jiu-baang doic oc, duqv qangx daaih yaac caux jienv mbuo jiu-baang jiu tong daux gaux oc. Hnangv jangx Ging-Sou gorngv, haaix nyungc zien nyei, haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc baengh fim nyei, haaix nyungc cing-nzengc nyei oc. Dongh mbuo nyanc nyei mbuo yaac, mbuo hopv nyei wuom mbuo yaac oix longc nzang nyei oc. Njoqc mbuo yaac mv hopv oc. Mbuo yaac oix longc longx hnangv, yaac mv oix longc waaic nyei oc. Yie tov naaic deix mbuo jiu-baang doic zorqv yiem i nyungc yiem baamh gen, zorqv nyungc yiem tin-dorngh, laengz mbuo zorqv daaih mangc gaax haaix nyungc baengh fim jiex. Tov mbuo mingh sieqv mingh jangx jienv nor zorqv joux longc cuotv daaih mangc gaax. Tin-dorngh maiv haaix nyungc baengh fim, yiem baamh gen maiv haaix nyungc baengh fim. Tov mbuo juangc jienv nor zorqv cuotv daaih longc. Mbuo gorngv, mbuo liemh juangc jienv caangh laangh mangc gaax, zorqv duqv haaix nyungc. Hungh jaa nor, se zuqc maaih baengh fim yaac maaih mv baengh fim. Mbuo gorngv juangc jienv caangh laangh mangc gaax haaix nyungc baengh fim jiex. Dongh ninh ganh, ninh ganh yiem nyei ziangh hoc yiem nyei sic naaic ninh baengh jiex. Dauh haaix zanc ninh lueiv, dauh haaix zanc ninh wangc, haaix zanc ninh gauh hlang. Nziang nor, maaih dauh ninh oix longc camv nor ninh qaqv nziang taux wangc, maaih dauh ninh oix longc zien, oix longc baengh nor ninh nzaeng taux baengh oc. Zeiz mv zeiz? Wuom nor tongv kengx ninh daaih longc yiem taux baengh ndongc mbuo nzaeng duqv ninh wangc. Zeiz aqv. Mbuo aengx zorqv ninh daaih dingc dorh, dingc daic li, ninh baengh jiex. Ziouv Yesu nor ninh nyei leiz ninh baengh jiex. Se gorngv mbuo waan ninh gauh lueiv fai waan ninh gauh wangc nor, wuov dauh daaih mv zeiz ninh naamh nyouz aqv. Oc, zeiz fai? Mbuo ba'liev haiz zeiz fai? Mbuo baamh mienh nyei hnyouv baengh, baengh duqv hitv baav hnangv, mv zeiz yietc liuz baengh duqv. Mv norm ziangh hoc yie laengz duqv zuqc longx nyei bun meih, dingc hnoi zungv maaih nzunc waaic, maaih nzunc nzaeng jaax, maaih nzunc mborqv jaax. Se gorngv mbuo baamh mienh mbuo caux haaix dauh horpc hengv, mbuo duqv hnyangx, ndaamv-hnyangx hnangv ninh zungv cuotv sic aqv. Wuom naaic tongv camv mv baengh ninh daaih, ninh daaih baengh nyei. Nziangx haaix dauh hnyouv mv zien naaic, maaih waengc ninh ziangh dorh, oix longc camv daaih ninh waan wangc, oix longc zien daaih ninh waan baengh, ninh nzaeng baengh. Nziangx ninh yiem baengh nyei mbuo oix longc nzaeng wangc nzaeng lueiv. Guei weih fin-saeng njaaux ninh gorngv mbuo haaix dauh zoux saeng-eix se maaih mv dungx waengc ziangh dorh, mv dungx pienx mienh gorngv. Nziangx hungh jaa dingc ziangx, zaangc mienh dingc ziangx. Bun mbuo nor mbuo zuqc ei nziangx longc cingx daaih baengh fim. Baengh dangv nziangx ninh nziangx, Yesu ninh, fin-saeng njaaux ninh gorngv Yesu beiv taux baengh dangv nziangx longx jiex baengh jiex. Mbuo haaix dauh aengx waan baengh dangv nyei nziangx pien, maiv daaih hnyouv daaih pien mi'aqv. Wuom naaic ndoqv haaix dauh meih nzaeng duqv ninh gauh hlang, nzaeng duqv ninh gauh aiv. Yesu naaic ndoqv mbuo haaix dauh tiuv duqv ninh Ging-Sou, muoqv duqv ninh Ging-Sou pien ei duqv mbuo ganh horpc Ziouv Tin-Hungh. Ndongc haaix mbuo zuqc oix zuqc ei wuom, ndongc haaix mbuo zuqc oix zuqc ei Yesu, mbuo cingx daaih maaih zien leiz, cingx maaih cing-nzengc. Se gorngv mbuo hnyouv yietv pien Ging-Sou nor, daaih mv baengh mi'aqv. Se gorngv mbuo tengx mienh mbenc sic zungv oix longc baengh fim nyei leiz mbenc. Dongh wuov dorngc wuov dauh hnyouv, ninh hnyouv ninh daaih mv nqaai, ninh daaih gorngv mbuo zatv ninh mi'aqv. Ninh nyei hnyouv zungv mv baengh mi'aqv. Se gorngv ninh hnyouv hnamv maiv tong leiz, mbuo mbenc baengh-fingx leiz bun ninh, i bung yaac lomh nzoih yaac orn-lorqc hnyouv nyei. Maiv gunv oix mv oix yaac m'daaih tong leiz mi'aqv, m'daaih zuqc ei wuov mi'aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo jangx jienv nor yie gorngv mbuoqc naaiv mbuo haiz horpc nor mbuo yaac jangx jienv longc oc. Yaac jangx gorngv daux gaux nor, nor yie gorngv jienv waac mingh la'kuqv ni. Sou duqv wuonh oc. Mbuo nzoih juangc jienv daux gaux oc. Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc gingx hnyouv daux gaux, Saadaan ziouc sin zinh nzengc. Se gorngv mbuo mv gingx hnyouv nor, Saadaan daaih maiv sin maiv zinh yaac maiv biaux mbuo oc. Ziouv aac, dorh ziec haic ceng mingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo za'gengh haiz qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx qaqv yie mbuo. Yie mbuo zuiz-mienh yiem baamh gen za'gengh haiz mau haic, gengh haiz souv maiv wuonv aqv. Yie mbuo qiemx zuqc yie mbuo tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh meih tengx jienv qaqv yie mbuo, bun yie mbuo haih hnoi-hnoi duqv Ziouv meih nyei dingh gong hnoi duqv buangh doic juangc jienv yiem naaiv, muangx dongh wuov Ziouv meih ginv daaih nyei gong-mienh. Maaih Singx Lingh dorh ninh mbuo yiem jienv ninh mbuo nyei maengc, porv nyei Ging-Sou, duqv Ging-Sou daaih zorc taux yie mbuo. Hnoi-hnoi norm-norm leiz-baaix yaac qiemx zuqc gapv doic, qiemx zuqc Ging-Sou zorc cingx daaih haih henv. Se gorngv haaix dauh gorngv sienx nyei mv maaih norm dingh gong hnoi mv zuqc longc, mv baac sienx duqv henv nyei, yie se mv sienx gorngv ninh haih sienx duqv henv aqv. Yie sienx gorngv haaix dauh henv se bangc norm dingh gong hnoi duqv buangh doic duqv hoqc Ging-Sou. Ging-Sou hnoi-hnoi haangh jienv, hnoi-hnoi dangv jienv, hnoi zatv jienv, hnoi-hnoi tengx jienv qaqv, hnoi zorc jienv. Haaix dauh souv maiv wuonv fai yie ganh souv maiv wuonv yaac za'gengh maaih Ziouv Yesu meih Ging-Sou waac. Hnoi-hnoi duqv maaih Ging-Sou zorc yie mbuo yietc hnoi haih duqv souv jiex yietc hnoi. Se gorngv mv maaih Ziouv Yesu nor, yie mbuo za'gengh ei baamh gen, ei zuiz baeng nzengc, yie mbuo zuqc lueiv zuqc suei, yaac maaih hnyouv mv baengh fim. Hnoi-hnoi hnyouv hnamv ziangx zoux hnyouv pien, yaac maaih Ging-Sou haangh zorc jienv, hnoi maaih Ging-Sou zorc jienv, bun yie mbuo hnyouv oix zuqc ziangx daaih, oix zuqc maaih baengh fim hnyouv daaih. Ei Ging-Sou, yiem baamh gen cuotv liuz, Ziouv meih zeix daaih nyei wuom cuotv liuz, Ziouv Yesu meih mv maaih haaix nyungc baengc. Baamh mienh se kungx dongh Ziouv meih zeix duqv, dongh hungh jaa ninh mbuo haih zoux duqv baengc nziangx daaih, haih dingc duqv baengc hnangv. Cuotv liuz wuom, cuotv liuz baengc nziangx, cuotv liuz Ziouv Yesu za'gengh mv maaih haaix nyungc baengc aqv. Kungx Ziouv Yesu meih bun yie mbuo maaih baengh fim leiz, bun yie mbuo oix zuqc ei jienv baengh fim leiz cingx daaih maaih zien leiz. Se gorngv yie mbuo mv maaih baengh fim hnyouv nor, yie mbuo yaac mv maaih zien leiz. Qiemx zuqc yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh meih dorh yie ganh yaac caux jienv yietc zungv jiu-baang doic mouz dauh yaac oix zuqc ei Ging-Sou waac. Ging-Sou waac ganh zoux baengh dangv nziangx hnoi-hnoi dorh daaih yiem nqaengc nyei nziang jienv yie mbuo nyei maengc. Haaix dauh wangc haaix dauh lueiv se yiem Ging-Sou nziangx nziang cuotv daaih. Haaix dauh longc Ging-Sou nziang wuov dauh ziouc maaih baengh fim. Haaix dauh mv oix longc Ging-Sou nziang wuov dauh yaac mv haih maaih baengh fim. Wuov dauh ziouc haih benx dongh sou maiv wuonx, haih zuqc zuiz fongv fai zuqc zuiz baeng. Mouz dauh yaac haih maaih zuiz nduov maaih zuiz baeng nyei, yaac qiemx zuqc Ging-Sou hnoi nziang jienv yiem, nziang jienv longc, zorc jienv longc. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv hnangv Ziouv Yesu nyei baengh fim, hnangv Ziouv meih zeix daaih nyei wuom maaih baengh fim. Maiv gunv haaix dauh zoux zaangc lomh haaix hlo yaac m'daaih zuqc longc wuom dingc baengh fim nyei jauv. Laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh meih. Tov meih yaac guangc yie mbuo yietc zungv zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih hnoi-hnoi yaac caux jienv yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Hnoi-hnoi yaac zorc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo nyei maengc mv maaih baengh fim, yie mbuo maengc pien hnangv norm ziangh hoc yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh zorc. Ziouv meih dorh yie mbuo mouz dauh jiu-baang doic oix zuqc bangc Ging-Sou, bangc Ziouv Yesu zoux gorn-ndoqv, cingx daaih kaux duqv wuonv. Ziouv meih dorh yie mbuo mouz dauh kaux wuonv Ziouv Yesu meih nyei leiz. Cuotv liuz Ziouv Yesu meih maiv kaux Ziouv Yesu, meih kaux baamh gen nor zungv maaih hnoi zuqc mietc hnangv. Ziouv aac, dor-ziec laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh meih dorh mbuo mouz dauh nyei maengc, oix zuqc funx ganh nyei maengc hungx jienv ziepc nzaangc jaax mingh, hungx jienv Ziouv Yesu mingh. Maiv haih waanc pienx ziepc nzaangc jaax, maiv haih goiv pienx Ziouv Yesu nyei zien leiz oc. Ziouv aac, dor-ziec haic laengz zingh nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih norm qangx borqv jienv mbuo gong oc. Ih norm qangx oc, baaux nzung oc, tov nzung guanh faaux baaux nzung yiem naaiv oc. Yiem weic Yesu zorc maengc fungx bun Tin-Hungh. Tin-Hungh sung buonc ken yie yangh ninh nyei jauv. Yiem Ziouv gu'nyuoz kungx maiv njien-youh, dorh maengc ziouc bun Tin-Hungh nyei dingc njien-youh. Wuov zanc duqv buangh Yesu, maiv hoic maiv benx, nyei se buangh nzengc yie yiem. Wuov zanc maaih dauh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv, weic Ziouv hnamv yie, Tin-Hungh njoux yie. Tin-Hungh yaac maaih dongh jaax maaih hnyouv hnamv mienh. Yietc liuz hnamv yie dauh dauh, loz-hnoi zuiz-mingh, hiuang orv buangh nzengc yie hnyouv. Maaih dauh mbuox yie, Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv heuc Bienh Gorngv daaih ninh baamh yiem, cingx daaih bun meih duqv njoux Yesu dongh yiem. Nyei maengc daaih gauh duqv longx, corc maaih ziex nyungc yie ganh maiv gaengh mengh baeqc. Mv baac dongh naaiv yietc nyungc yie zaqc gengh hnyouv. Mbuo hoic Yesu heuc yie sienx ninh, ninh guangc yie nyei zuiz zeiz Yesu dongh yiem. Nyei maengc daaih gauh duqv longx. Laengz zingh oc. Nzung guanh duqv baac liuz nzung, ih norm ziouc aengx borqv jienv Daux gaux baeqc zingh oc, tov fu-dingh daux gaux naaiv oc. Laengz zingh yaac ceng maaih kangv longx Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh en Tin-Hungh hnamv laengz zingh Ziouv. Ziouv ganh zoux hungh nyei Hungh, zoux Ziouv nyei Ziouv, zoux yietc zungv zoux ndie-sai nyei Ziouv. Yie mbuo naaiv baamh gen yie mbuo za'gengh horpc qiemx zuqc Ziouv tengx yie mbuo. Dongh naaiv jiu-baang maaih deix maaih camv dauh buangh zuqc ziex nyungc nyei baengc zingh daaih hoic nyorqv taux ninh mbuo maiv baengh orn la'haic. Maaih gunv maaih deix yiem ndie-sai biauv zorc baengc fai yiem naaiv yiem biauv la'haic, ninh daaih duqv zoux leiz-baaix la'haic. Tov Zaangc Diex ganh ziux goux jienv beu jienv ninh mbuo maaih baengh orn hnoi maaih muonz. Yie mbuo zanc-zanc oix zuqc bangc kaux Ziouv zoux da'yietv, Ziouv zoux yie mbuo daux kaux dorngx, Ziouv zoux yie mbuo maaih lamh kaux maaih lamh bangc nyei Ziouv. Yie mbuo yietc zungv, yie mbuo jiex yietc zungv nyei baengc zingh bieqc bun Ziouv ganh tengx hingh jiex, zunh cuotv Saadaan hnyouv orv maiv dungx mbuo daaih nyorqv taux yie mbuo dauh dauh. Tov Ziouv baengh orn nzie jienv yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn yiem hnoi maaih muonz oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, bieqc bun Ziouv nor ziouc yie mbuo dorh ziec Ziouv daux gaux dengv Yesu mbuox. Aamen. Nzung oc, mbuo koi yaac sing oc, ziou daaih nyei nzung liuz mbuo zoi daaih baaux oc. Tov meih mbuo daaih sienx Yesu oc, yiem 2018 oc, Bible oc. Diuh nzung ninh gorngv, tov meih mbuo daaih sienx Yesu, kungx Ziouv haih bun siang-maengc. Meih corc oix zuov ndongc haaix lauh oc? Maiv dungx ngaih lauh oc, nzauh haic piatv ziangh hoc oc. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih nzuonx sienx ninh, gunv ganh ginv sienx oc. Yesu zoux Ziouv yiem maengh oc. Tov jiu-baang doic mbuo aengx yietc nzunc souv jiez sin oc. Tov mbuo yietc zungv daaih sienx Yesu, kungx Ziouv haih bun siang-maengc oc. oc. Tov bun weih oc. Wuov laengz zingh ninh Ziouv bun yie ndau wuov duqv buatc daaih daux gaux gengh njiec norm leiz-baaix. Ndau wuov Ziouv mingh tengx wuov ndau wuov ninh cing-jaa yaac siouc yiem wuov ga'gaam, ninh maaih dauh sieqv lai ninh bungx mingh wuov jaa, mbuox taux mbuo jiu-baang mienh muoz, mbenc jienv qangx ziangh hoc mingh naaiv 929 ndorm mingh ganh nyanc maanc. Naaiv tov mbuo jiu-baang doic mbuo zunh mbuox doic liuz mbuo jangx jienv maaih qangx mingh ganh nziaauc oc, wuov caux jienv bun hmuangv doic jiu tong, bun wuov fu'jueiv mingh orn jaa hnangv naaic. Bun mbuo jangx jienv oc, 929, 929 wuov hnoi loz-aanx, tov bun mbuo hiuv. Hnangv naaic liuz, yie tov norm qangx gorngv deix wuov ndau wuov, wuov Janx-Saeng deix mbuo daaih njaaux sou yietc hnoi hnangv, hnoi mbuo gorngv tiuv douz njaaux yietc i hnoi mv baac zanc tiuv njaaux yietc hnoi mangc gaax dauh wuov, mbuo dauh wuov đăng ký ninh mbuo wuov gaanv nyei đăng ký taux wuov thứ ba wuov hnoi mbuo hoqc yiem naaiv, tov bun mbuo jangx jienv dongh longc kuqv liuz, wuov ndau wuov se maaih qangx doqc sou, longc jienv ziex mbuo mingh doqc sou liuz, hiuv nzaangc mbuo mienh lunc wuov deix naaic mbuo zuqc gapv zunv yiem naaiv đăng ký daaih doqc sou yiem naaiv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo jangx jienv. Liuz dangh maaih wuov ndau wuov ih aanx mbuo gapv zunv wuov mbuo kaux jauv liuz mbuo juangc jienv hoqc deix Ging-Sou, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv wuov ndau wuov yiem naaiv, wuov ndau wuov hoqc yiem dih aanx mbuo jiu tong gorngv waac, bun mbuo hoqc taux zengv za'eix bun mbuo maaih gaux cong-mengh. Naaiv mbuo laengz zingh haic zuqc norm qangx, mbuo nyei ziangh hoc dingh yiem naaiv, yie mbuo juix bun wuov Ziouv goux beu jienv bun mbuo jiu-baang mienh muoz dauh dauh nyei, bun nzaanx doic cuotv jauv baengh orn nyei mingh. Hnangv nor mbuo lomh nzoih nduov jienv, juangc jienv hnangv naaiv lomh nzoih hnangv daux gaux oc. O yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov meih mienh taaih meih nyei za'gengh mbuox, tov bun meih Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Hnangv yie naaiv baamh zingh mbuo mienh Tin-Hungh, hnangv yie mbuo tin-dorngh mbuo mienh Tin-Hungh, yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc mienh oc. Tov bun gaux hnoi mienh, tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc ziex dorngh yie mbuo zoux nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac heuc njoux yie mbuo leih duqv ih hnoi gorngv wuov dauh, weic zuqc Ziouv meih yietc liuz maaih hungh lingh, maaih qaqv, maaih jangx taux maanc gouv maaih doic. Aamen. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh weic zuqc Ziouv meih bun yie mbuo ih hnoi duqv hoqc Ziouv meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo zanc jienv hnyouv. Ziouv aac, dongh yie mbuo nyei hnyouv naaic yie mbuo mv horpc zuqc hnamv nyei, naaic ndaangc mv hingv naaic yie mbuo zanc-zanc naaic yie mbuo hnamv. Ziouv aac, hnangv naaic yie mbuo nyei hnyouv naaic yie mbuo mv horpc zuqc zaah, mv horpc zuqc zanc ninh mbuo hnyouv. Zanc baac yie mbuo zuqc zanc, zorqv daaih zanc ninh mbuo hnyouv. Ih hnoi yie mbuo duqv dongh wuov mv horpc zuqc zanc nyei jauv yie mbuo duqv gorqv cuotv aqv. Mv baac dongh horpc zuqc zanc ninh mbuo hnyouv yie mbuo zanc jienv. Dongh yie mbuo mv horpc zuqc hnamv nyei wuov deix yie mbuo duqv ih hnoi guangc. Mv baac dongh wuov horpc zuqc hnamv nyei jauv, Ziouv bun yie mbuo hnamv yiem ninh mbuo nqorngv-famv ninh mbuo hnyouv. Ih hnoi yie mbuo duqv daaih hnamv jienv aqv, weic zuqc naaiv maaih sienx nyungc cien leiz bun tengx mbuo jiu-baang doic. Mv gunv yie mbuo haih la'kuqv, mv baac yie mbuo zuqc mingh haih laanh naaic laanh haih jangx duqv yie mbuo hoqc ei jienv Ziouv waac zoux. Hnangv norm qangx yie mbuo duqv haiz Ziouv waac longc jienv jiex bun yie mbuo. Yie mbuo zuqc tov Ziouv Singx Lingh bieqc daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv, daaih njaaux yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo duqv baengh orn. Hnangv naaic ih hnoi yie mbuo mouz dauh mienh yie mbuo naaiv, yie mbuo mv duqv gaux weic zuqc yie mbuo gapv zunv ziangh hoc yie mbuo dorn jeiv duqv gaux. Mv baac yie nzuonx mingh laanh laanh orn laanh nyei hnyouv, bun yie mbuo laanh ceix laanh yiem Ziouv Tin-Hungh meih nyei zien leiz. Hnangv naaic norm qangx yie mbuo dingh njiec cuotv jauv aqv. Liuz yie mbuo hoqc bun Ziouv Tin-Hungh goux beu jienv yie mbuo jiu-baang mienh muoz, hmuangv doic naaiv norm jiu-baang, mv gunv hnangv haaix, mv gunv hmuangv doic nyei jauv maaih sic dauh hnangv haaix, yaac Ziouv goux beu jienv bun mbuo mouz dauh mienh dongh namx hnyouv yaac bangc yaac kaux Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc mbuo m'zing mbuo hnyouv hoqc mangc dingc Ziouv Tin-Hungh, goux beu jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic cuotv jauv faix jiex dauh dauh maaih baengh orn taux dingh norm leiz-baaix, bun mbuo haih duqv gapv zunv naaiv, mv gunv mbuo lorz zoux nyanc zoux hopv zoux saeng-eix fai mingh lorz zinh nyaanh fai nyungc-nyungc mbuo zuqc jangx jienv Ziouv oc. Yie laengz zingh haic Ziouv, naaiv tov juix bun Ziouv dorh yie mbuo daux gaux waac, dorh ziex daux gaux tengx Ziouv Yesu mbuo. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Tov mbuo hiuv zaangc deix mbuo gangx, mbuo hiuv zaangc fai mv hiuv zaangc mbuo deix mbuo gangx đăng ký hồ sơ oc. Mienh lunx guanh wuov, hnamv daaih norm ziangh hoc mbuo gorngv mv duqv kungx nor, nyungc cuotv liuz naaiv norm da'yietv nyeic hlaax nyei, mbuo daaih gorngv ih faaux mbuo mv maaih ziangh hoc hoqc sou aqv. Ih norm ziangh hoc tov.